Witam wszystkich, witam was fest pięknie, witam w szlagierach i wicach, witam was jo, Paweł Polok, a dzisiaj się, widzicie, bawia w DJ-a, wszystko sam mrugo, bo my są w pubie Labirynt w Rybniku na Nowinach. Rychtuje się już nasz gość, rychtuje się też Ewa z firmy Burger, bo będziemy co dobrego ważyć. Pierwsze się oczywiście obejrzymy śpiewka, jeszcze mamy taki świąteczny czas, to będzie świąteczna śpiewka, zagrają nam pięknie Klaudia i Kasia Chwołka, a potem idziemy do Ewy. Przykryć ten świat, choć on traci swoje kolory, czasem zamiecie i hulo wiatr. Mróz na oknach maluje wzory, to z zimą grzech jest za pan brat. Sypie śnieg, wkoło roztacza srebrny blask. Jakby dziś z nieba zleciało milion gwiazd. Sypie śnieg, białą kołderką przykrył świat. Malyż czas, pięknie ozdobił jedna z kart. Zarosło tulum ziemi szmat, a pod nimi sosny i świerki czekają na wiosny znak. Chociaż człowiek ma swe humory, coś go zaboli i zdrowia brak. Mróz na oknach maluje wzory, to z zimą grzech jest za pan brat. Sypie śnieg, wkoło roztacza srebrny blask. Jakby dziś z nieba zleciało milion gwiazd. Sypie śnieg, białą kołderką przykrył świat. Malyż czas, pięknie ozdobił jedna z kart. Sypie śnieg. Witam was bardzo pięknie, joję sama, bo Pawła jak zwykle zaś dzisiaj nie ma, ale cóż, ważyć muszę, więc ważymy. Już leca, już wartko leca, Jeżeś, bo ja znalazłeś bo, się. no, widzisz, że był po sól i po korzenie, nie? Po Dobre. pieprz, tu ci to dom na bok, rozumiesz? Ale ci sam mrugo? A, mrugo, No bo mrugo. tak mrugo to ja muszę powiedzieć, że my są w pięknym pubie Labirynt w Rybniku na Nowinach. Widzicie, jak sam je nastrojone fajnie, bo są dyskoteki, rozmaite muzyki. Sam się też możecie przyjść pobawić. Ty już ważysz, ja? Co to dobrego ważymy dzisio? Dzisiaj mamy karczek z jabłkiem i z cebulą. Rucha, to będzie dobre. No, będzie dobre. Karczek se nacinamy Mhm. i na przemian dajemy cebula, jabłko. Taki karczek idzie u was dostać? O, hopie. Dostać nie, ale kupić ja. Kupić ja, dostać możecie mieszkać w dziób. Ja.
To taki karczek, jak się kto u was kupi, to go też może przyrychtować. No, teraz pozór, bo musimy się dowiedzieć jak. Nacinamy. Nacinamy. Mhm. Musimy przyprawić właśnie tą solą i tym pieprzem, co żeś przyniósł, wiesz? Dobrze, że kto przyniósł te Możesz korzenie i kręcić sól. już pomału. Wiesz co, nie wiem czy dam rady. Ja ci to podum, wiesz, Dobra. to będzie najlepsze. Daj teraz sól. Teruski sól, salz mamy, ja i jadymy. No i powiedz, jak się to tak przyrychtuje, to się musi stoć, czy od razu to idzie Od razu do pieca piekarnika, nie musi Aha. to stoć. Czyli, Bo tutaj nie marynujemy tego. mhm. Same te jabłka nam dają z tą cebulą fajny posmak. Dobra. I teraz nakładamy jabłuszka i cebulkę. No ty już zaś tam tego tak nie uciskaj, nie? Ale to musi być piękne, No ja wiem, piękne to już je, a jak to będzie fertik, to będzie jeszcze piękniejsze. I co z tym teroski robimy? Teraz sobie to zawiążemy, żeby nam te jabłka i ta cebula nie wypadły. Aha, no to czekaj, sznurek ci podową, ja. Ja. No i co? Ty musisz go dać, co się robi. Ja ci mogę sznurek Ty go ino podawać. trzymaj, a rozwijaj. A ty sznurek ci zaś, Paweł, zostawić, czy nie? Po Sznurek? upieczeniu. Ja, bo to wiesz, że z takiego sznurka to potem jeszcze garniec zupy uważysz. Ty mi sam możesz dać palec, wiesz? Mhm. Jeden ci styknie? Ja jeden wystarczająco. Wiesz co, ja ci tu, żeby cię to nie szterowało, ci nie przeszkadzało, ja ci to poschrunią na bok, Dobra. bo już tego nie będziesz brać. Nie, już nic nie będę brać. Dobra. I tak, no dookoła tym sznureczkiem. Żeby się to nie rozlazło. Ja. I dajemy karczek do piekarnika na 180 stopni. Na wiela powiedz, bo to wszystkich interesuje, za wiela to będą jeść, nie? 1,5 godziny. Och, pierucha, no to jednak... Trochę trzeba poczekać na dobre rzeczy, wiesz? Ja. Słuchajcie, to my też czakamy, obejrzymy się jaki szlagier, jak to będzie fertik, to do was przyjdziemy. Wtedy w sobotni wieczór, wtedy tej pięknej nocy ujrzałem Cię po raz pierwszy, tej pięknej gwiezdnej nocy. Gdy Cię tam dojrzałem, od razu Cię straciłem. Znowu tu wróciłem, lecz Ciebie nie spotkałem. Gdzie jesteś? Gdzie poszłaś? Czemu tu nie zostałaś? Gdzie odjechałaś? Powiedz. Gdzie jesteś? Gdzie poszłaś? Czemu tu nie zostałaś?
serce nie pęknie. Z Tobą chciałem zostać i Ciebie tylko kochać. Na rękach bym Cię nosił, o Twoją rękę prosił. Gdzie jesteś? Gdzie poszłaś? Czemu tu nie zostałaś? Gdzie odjechałaś? Powiedz. Nic z tego nie zostało, co mi powiedziałaś. Szukałem Ciebie wszędzie, już nigdy Cię nie będzie. Gdzie jesteś? Gdzie poszłaś? Czemu tu nie zostałaś? Gdzie odjechałaś? Powiedz. Dlaczego odeszłaś? Powiedz. Chłop umarł, przyszedł do nieba, prawie trafił na wieczerzo. Święty Piotr mu tam pokazuje wszystko, na wieczerzo chleb z fetym. Chłop zjadł, rano stowo, śniadanie już było przyrychtowane, chleb z fetym. No, tak mu to było trochę na dziwa, czako na obiad, o jednej obiad, święty Piotr przyniósł chleb z fetym. Chłop jeszcze trochę poczekał na wieczerzo, chleb z fetym. Nie wytrzymał, ciśnie do tego świętego Piotra, go do święty Piotrze, idzie tutaj do piekła pozaglądać. Ja go do Piotr tam na prawo, nie, się otworzysz, nie. Zaszł, otwierał, zaglądał przez ta podłoga, a w piekle impreza, wuszty, mięsa, piwo, wino, nie, dziołchy tańcują. Zawarto, ciśnie do świętego Piotra, go do święty Piotrze, pieruni, szkandy, już tam te dziołchy jak te dziołchy, ale ja tu całe życie tak pobożnie żył, nie? Ci tam mają taką impreza, wino, wuszty, mięsa, a my sztyc, chleb z fetym. A święty Piotr go, wiesz co? Ja się to tak rozważował, do nas dwóch to mi się nie opłaci ważyć. No ja, wice wicami, śpiewki śpiewkami, mnie już tam nic nie zostało, nie wiem, Karczku nie ma, Ewy nie ma. Ja już lecę. Jest żeś, widzicie, dobrze, żech powiedział, prawie przyszła. No i coś przyniosła. Patrz jak te 1,5 godziny zleciało. Widzisz, a tyś się martwił. Widzę. Patrz jak pięknie wygląda. Richtig fajnie. I taki coś wyciągamy z pieca, no i co, już no przekrowamy i No idzie i jeść. sznurki ściągamy, nie? No idzie ja. jeść. Ja wam pokażę jak on wygląda w środku. Mam nadzieję, że trafia na te fajne miejsce. Te sznurki idzie ostawić, bo ta zupa z tego idzie Ja. ważyć, nie? Zaczęła się zima, to ciebie już to i zdążyło wychłodnąć, Ja, pra? jak się to wychłodnie, to się to lepiej kreje, wiesz? Ja, no na zimno I się tak to wygląda w środku. Fajnie, na zimno się to też idzie jeść. Oczywiście, jak najbardziej. No to widzicie, jak kto już pojadł po świętach, już wszystkie makówki, moczka, pojedzone ryby, pierogi niekierzy też, barszcz, co tam kto inno miał, to się może przyrychtować taki swojski karczek od burgera. To co, dosz mi to, ja? Dzięki serdeczne, żeś nam to tak fajnie uważyła. Zaglądamy na śpiewka, byście wiedzieli jak ten karczek wonio. Załączymy pieśniczka i idziemy do naszego gościa. Po parku spaceruję sam. Myśl w głowie tylko jedną mam. Czy jutro, czy za parę dni na list mój ty odpowiesz mi.
wysłałem ci tych parę słów, by móc zobaczyć ciebie znów. Wciąż widzę twoją smutną twarz. Zatrzymał się już dla nas czas. Ty i ja, splecione ręce, ty i ja. Nie pragnę więcej, choć między nami stoi most. Na próbę nas wystawił los. Ty i ja, tylko marzenie, ty i ja. Miłe wspomnienie, teraz już o tym dobrze wiem, że ty i ja to tylko sen. Nie widzę ciebie tyle dni. Do oczu napływają łzy. Tak pustym wzrokiem patrzę w dal, a serce mocno ściska żal. Ty i ja, splecione ręce, ty i ja. Nie pragnę więcej, choć między nami stoi most. Na próbę nas wystawił los. Ty i ja, tylko marzenie, ty i ja. Miłe wspomnienie, teraz już o tym dobrze wiem, że ty i ja to tylko sen. Wąską alejką idę sam. Myśl w głowie tylko jedną mam. Czy gdy zobaczysz kiedyś mnie, chociaż na chwilę zatrzymasz się? Ty i ja, tylko marzenie, ty i ja. Miłe wspomnienie, teraz już o tym dobrze wiem, że ty i ja to tylko sen. Tylko sen. Trzech króli było, nie? Niedawno. To też trzech króli przyjechało do stajenki. Pierwszy w los, drugi, a trzeci taki wysoki się szczelił o tabelka, nie? Nad drzwiami go do, o Jezus, a Maryja go do Józefa. Widzisz, jaki fajne miano, a ty ino Erich i Erich. Jak widzicie, jest już z nami nasz gość. Dzisio nietypowo, bo dzisio tak się pozaglądamy na nasze programy trochę od kuchni i nie bez przyczyny jest z nami Martyna Ciepla, czyli moja siostra, jakby ktoś nie wiedział. Witajcie. Bo Martyna prowadzi Niedziela po naszemu i my się tak dzisiaj trochę poopowiadamy o tym, jak te nasze programy powstają. Czemu? Bez tuż, że tych naszych programów, szlagierów i wiców już powstało ponad 50. Listy szlagierów to już ani nie dowiem rady liczyć, na pewno grubo ponad 1500 odcinków. No to czas, co by wam pokazać też troszkę inaczej. Martyna, wschodząco gwiazda Niedzieli po naszemu, Niedziela po naszemu, najstarszy program rozrywkowy w telewizji TVT, Koncert Życzeń. To Godej, jak ci się go prowadzi? Bardzo dobrze. Prowadzi mi się go bardzo dobrze i jak go prowadzimy z Andrzejem, i jak my są razem z Leszkiem, i z jednym, i z drugim, a i z operatorem nam się dobrze współpracuje naszym, także zawsze jest zabawnie na planie. Jest fajnie. O operatorze zaraz będziemy gadać. Ty pierwsze powiedz, jak to się zaczło, bo widzowie tego nie wiedzą, ja to oczywiście wiem,
ale widzom się też należy jakoś informacja, żeś ty w ogóle zaczęła współpraca z telewizją, bo dawno temu, 15 lat temu, żeś brała udział w konkursie artystycznym. Ja w konkursie artystycznym piosenki obcojęzycznej, ewentualnie anglojęzycznej, już nawet nie pamiętam jak to było, ale w konkursie żech brała udział, została żech wyróżniono. No i po latach do mnie zadzwonili z telewizji TVT, zaproponowali, czy bych nie chciała prowadzić Niedzieli po naszemu, no i się zgodziła. Niedziela po naszemu zaraz będzie jeszcze obecną w naszym programie, ale jak żeś powiedziała, że pieśniczki, śpiewki, szlagiery obcojęzyczne, to mi się zaraz przypomino zespół, duet, który niedawno u nas gościł, Andy i Lucia, bo oni śpiewają i po naszemu, i po polsku, i po niemiecku. No to teraz się obejrzymy ich śpiewka. Von einem Haus am Meer, von weißer Yacht in Saint-Tropez, von einem roten Cabrio, von schönem Mädchen sowieso. Du träumst von einem Job am Strand, von einem Jackpot Samstagnacht. Vergiss die Träume, die jeder hat, und hör, was ich dir jetzt sag. Genieß das Leben, jeden Tag. Genieß das Leben, jede Nacht. Denn wer weiß, was morgen kommt, vielleicht sind wir nicht mehr da. Denn was nützt dir all das Geld, wenn du nicht machst, was dir gefällt? Genieß das Leben, wie du nur kannst. Genieß das Leben, weil du kein zweites hast. Und träum nur von dem vielen Geld, von Zärtlichkeit spricht man nicht mehr. Was wichtig ist, ist manchmal falsch. Glaub mir, ich weiß es genau. Geld allein macht auch nicht reich. Dein Leben ist dein Kapital. Vergiss die Träume, die jeder hat, und hör, was ich dir jetzt sag. Genieß das Leben, jeden Tag. Genieß das Leben, jede Nacht. Denn wer weiß, was morgen kommt, vielleicht sind wir nicht mehr da. Denn was nützt dir all das Geld, wenn du nicht machst, was dir gefällt? Genieß das Leben, wie du nur kannst. Genieß das Leben, weil du kein zweites hast. Genieß das Leben, jeden Tag. Genieß das Leben, jede Nacht. Denn wer weiß, was morgen kommt, vielleicht sind wir nicht mehr da. Denn was nützt dir all das Geld, wenn du nicht machst, was dir gefällt? Genieß das Leben, wie du nur kannst. Genieß das Leben, weil du kein zweites hast. Genieß das Leben, weil du kein zweites hast.
Piękne są te śpiewki. No to godej, jak to jest, jak się kręci niedziela po naszemu, to co? Spotykocie się w jaki dzień? Najczęściej w czwartek, a czasem się zdarzy, że i w środa. Jak trzeba prędzej Także nakręcić. Także dobrze jest, jak życzenia są wcześniej, że my se zdążymy, wiesz, to posegregować. Musimy se to parę razy przeczytać, bo to nie zawsze jest takie łatwe, wiesz. No ja wiem, żeby bo to- jak jest takie pismo odręczne, to nieraz nazwisko przeczytać, a to jest najważniejsza rzecz w niedzieli po naszemu, prawidłowo przeczytane imię i nazwisko. To są problemy z odczytaniem. Toż se wyobraź, jak siedzimy i w czwórka siedzimy nad tą kartką i myślimy, co tu jest napisane, co autor miał na myśli, wiesz. Byłoby prostsze, jakby ktoś na przykład pisał zawsze imię i nazwisko drukowanymi literami. Ja, to było fest. Duże ułatwienie, ale Toż wiecie, jakbyście umieli, to zowdy do niedzieli po naszemu te imię i nazwisko napiszcie wyraźnie drukowanymi literami, a nieraz też jest tak, że siedzicie i wszystko idzie jak z płatka. czasem i tak się zdarzy. No nie ma to za często, ale czasem jest tak i już potem się śmieszne sytuacje na planie dzieją, bo no wszystko idzie łatwo, to się potem głupoty w głowie, nie? I jak Siedzą. głupoty, to przeważnie robi obsługa planu, a tak się też przytrafiło, że i nasz program Szlagiery i Wice i Niedziela po naszemu kręci ta sama osoba, czyli Oleg Chwilec. Oleg, pokoż się sam, no umiesz się, Oleg no pomachaj jeszcze raz, no troszkę. O, to macho Oleg Chwilec, nasz operator. Roztomańte są przygody na planie. No wiesz jak to jest, czasem się coś śmiesznego powie, chcący, niechcący. Jest taka śmieszna historia, jak my kręcili program Mikołajowy z Leszkiem Filcem i Leszek Godoty. Widziałeś tam Mikołaja jak show? No a ja zamiast odpowiedzieć mu jakoś normalnie, to się obróciła i powiedziała, wiesz co, tyś tam widział Mikołaja? Zmień dealera, chłopie. No i Taki są nieraz przygody na planie. Dobrze, że się powiedziała o Leszku, bo Leszek to najdłużej prowadzący Niedziela po naszemu prezenter w naszej telewizji. Teraz się obejrzymy, jak Leszek poradzi zaśpiewać. Już gitara brzmi, harmonii płynie dźwięk, trąbka słychać też i tuby ruby ton. Ktoś we szlak coś grznie, na basie struny rwie, to przeca skoczno polka gro, co dziś rozbawi cię. Hejo, hej, heja, hejo, taki słowa przeca każdy dobrze zna. Hejo, hej, heja, hejo, w rytmie ober polki śpiewasz ty i jo. Hejo, hej, heja, hejo, i od razu na swej twarzy uśmiech masz. Wszystkie działky piszczą, kto ma mało, niech zaśpiewa jeszcze raz. Wszystkie opery ryczą, no bo heja polka już tak ma. Grej, muzyczko, grej, ty radość budzisz w noc. Taki polki rytm poruszy nawet głaz. Z tobą zawsze zabawa na 102, więc wszystkie ręce w górę, śpiewamy razem tak. Hejo, hej, heja, hejo, takie słowa przeca każdy dobrze zna. Hejo, hej, heja, hejo, w rytmie ober polki śpiewasz ty i jo. Hejo, hej, heja, hejo, i od
od razu na swej twarzy uśmiech mąż. Wszystkie działky piszczą. Kto ma mało, niech zaśpiewa jeszcze raz. Wszystkie opyryczą. No bo hej, Polka już tak mo. Hejo, hej, heja, hejo. Taki słowa przeca każdy dobrze zna. Hejo, hej, heja, hejo. W rytmie oper Polki śpiewasz ty i jo. Hejo, hej, heja, hejo. I od razu na swej twarzy uśmiech masz. Wszystkie działki piszczą. Kto ma mało, niech zaśpiewa jeszcze raz. Wszystkie opyryczą. No bo hej, Polka już tak mo. Oj mo. Jak już tak godamy o tych życzeniach o niedzieli po naszemu, to byłoby fajnie i to też jest taka nasza prośba od kuchni do wszystkich widzów i do tych, co życzenia posyłają, co by troszkę warci, prędzej, wcześniej te życzenia przysyłać. Nie na ostatnią chwilę, że jeszcze we czwartek rano ktoś stoi pod drzwiami, ale idzie tydzień prędzej, nawet i 2 tygodnie. Warci, one się na pewno u nas nie stracą, a wam to na pewno ułatwi troszkę robota. Nie? Bardzo by nam to ułatwiło robota, byśmy mogli sobie to posegregować, przygotować się jakoś lepiej do tego, byśmy nie musieli się, no nie byłoby pomyłek żadnych. No właśnie, siedzicie, pomyłki zwykle są zawsze wycinane i to jest poprawiane. Ale czasami nie wiemy, czy przypadkiem nie potrafimy się dokładnie rozczytać, no i wiesz, no jakby ludzie wcześniej przysyłali te życzenia, to byśmy się mogli lepiej przygotować, nie byłoby tyle pomyłek, wiesz, to byłoby to dla nas ułatwienie. No ja, pomyłki się zawsze zdarzą. O, to był właśnie Darek, pomoc na planie, kiedy nam tu zawsze wszystko ukłodo, w niedzieli po naszemu też pomogło. Teroski przyniósł płyta. Za chwileczkę będziemy o tej płycie godać. Na razie jeszcze no, się jedna rzecz muszę spytać. Życzenia, pieśniczka, śpiewka do tych życzeń. Jakie masz ulubione szlagiery w niedzieli po naszemu? W niedzieli po naszemu najbardziej lubię pieśniczki typu Skalinada. Moim ulubionym zespołem jest Kwaśnica Bavarian Show. Niestety nie mamy za wiele ich teledysków, no bez to już ich nie puszczamy, ale to jest... Powiedzieli, że będą nowe teledyski robić. No oby. Trzymiemy ich za słowo, zaglądamy na teledysk, który nam dostarczyli jakiś czas temu, ale on się zawsze podoba. Przed laty jako furman w rowarze raz po raz z koniami i furmanką woziłem piwko wraz, a beczki pełne piwa, zaprawdę powiem wam, to były piękne czasy, a potem piłem sam. Pić piwko to jest szpas, tylko z beczki i musi być gaz. Mój brzuch okrągły jest, jak kuleczka, no spójrzcie, tak jest. A kto nie wierzy mi, niech spróbuje, niech pije, niech wie, że piwko tak czy tak jest najzdrowsze, to wie cały świat. Jestem muzykantem, to każdy wie jak dzwon. Na moim klarynecie mam zawsze piękny ton. Stoimy tak na scenie i podgrywamy ci. Byś brzuszek miał okrągły, od piwa uwierz mi. Pić piwko to jest szpas, tylko z beczki i musi być gaz. Mój brzuch okrągły jest, jak kuleczka, no spójrzcie, tak jest. A kto nie wierzy mi, niech spróbuje, niech pije, niech wie, że piwko tak czy tak jest najzdrowsze, to wie cały świat.
kiedy już dosyta wreszcie napijesz się, to otwórz sobie kranik i spuść to byle gdzie. By brzuszek znów napełnić, musisz postarać się. Pamiętaj o tym zawsze, bo brzuszek twój tak chce. Pić piwko to jest szpas, tylko z beczki i musi być gaz. Mój brzuch okrągły jest jak kuleczka, no spójrzcie, tak jest. A kto nie wierzy mi, niech spróbuje, niech pije, niech wie, że piwko tak czy tak jest najzdrowsze, to wie cały świat. Pieśniczka zespołu Kwaśnica Bavarian Show u nas na ekranie. Oczywiście jakby kto chciał kupić płyta zespołu Kwaśnica, to mogę ją kupić u nas przez telefon. Numer telefonu widzicie na dole ekranu 789 099 111 789 099 111. Możecie dzwonić, zamawiać ta płyta i wszystkie insze szlagiery, listy szlagierów też możecie zamawiać. A jak kto przyjedzie do Rybnika, to mogę kupić w normalnym sklepie w Rybniku, w Szkolaku przy ulicy Kościelnej 5. Tam wielki sztand ze śląskimi szlagierami, tam w Szkolaku w Rybniku na ulicy Kościelnej możecie się ich kupić. Mamy też oczywiście sklepik internetowy, tam płyty też możecie kupować. Szlagiery, listy szlagierów, wszystkie inne płyty na was czekają. No i dobrze, że gadamy o tych teledyskach, bo wiesz, nieraz ludzie nie wiedzą, czy mamy jakiś teledysk, czy idzie go zamawiać, no bo to tak jest, że jedna telewizja ma jakieś teledyski, inksza telewizja ma insze teledyski. My staramy się już teraz mieć wszystkie, przeważnie ich mamy, ale też tak jest, że do niedzieli po naszemu ludzie bardzo często chcą te pieśniczki, które już znają, przez to jest stosunkowo mało nowych. Ale mnie się wydaje, że to bez tuż, że masz kilka urodzinowych szlagierów, kilka szlagierów takich związanych z różnymi jubileuszami. Rzadko się zdarzają życzenia takie ogólne, że można jako pieśniczka puścić ogólno, że się tak wyraża. No a ludzie też są przyzwyczajeni do tego, co znają, nie wiedzą, jakie są nowe, bo albo właśnie nie mają płytów nowych, albo nie znają zespołów wszystkich, no bo też w telewizji nie są za często puszczane. No albo właśnie niektóre zespoły nie mają teledysków. A my mamy porcja nowych pieśniczek, nowych teledysków. Przyjechały łotok do nas te teledyski, a jest ich ponad 400. I teraz taki nowy teledysk się obejrzymy. Jo wspaniałe życie bieda na wsi. Tam mam kury, gęsi, no i kaczki. Po mym ranczu często se wędruję i wesoło se tak podśpiewuję. Moje rancho to jest moje życie. Hej ja hej, hej ja ho. Jo je kocham, to już przeca wiecie. Hej ja hej, hej ja ho. Po futrujach i pościelach
tak gro zespół Pik Band. Taki mamy fajne śpiewki. No a jaki ty masz plany? Oprócz tego, żeby w niedzieli po naszemu czytać życzenia do wszystkich tych, którzy by te życzenia chcieli usłyszeć. No ja by chciała swoja kariera telewizyjną jakoś rozwinąć, No to rozwijaj. ale no, najpierw muszę się wstrzymać, bo jak dobrze wiesz, będziesz ujkiem. Jerunie, ja byda ujkiem. Jakby kto nie wiedział, to ja byda ujkiem, a moja będzie podką. No, bez to już musimy troszkę teraz się Zastanowić nad tym moim ujostwem. Na spokojnie sobie to musimy wziąć. No ale jak już będzie... Jak już byda tym ujkiem. Jak po rozwiązaniu już potem mogę zaś myśleć o dalszej karierze, żeby ją jakoś powiększyć. No to będziemy się starali, co by to wszystko dobrze wyszło. I będziemy się też oczywiście starali wam pokazywać jak najwięcej nowości, jak najwięcej nowych pieśniczek. Jutro już zaś propozycje do listy szlagierów po śląsku już się możecie rychtować. Zapraszam was fest pięknie. Tradycyjnie od poniedziałku do piątku propozycje do listy szlagierów po śląsku. W sobota wielki finał, tygodniowe podsumowanie na Kierewos Fest pięknie zapraszam. A za tydzień w niedziela o 18, o 6 na wieczór zaś szlagiery i wice. A rano niedziela po naszemu. Właśnie, dobrze żeś dodała. Do zobaczenia.